mo sa amin ang kulay? Arering-aring airplane. Isa-isahin mo ang color ng airplane. Kulay pink. Sunod, buklat. Green airplane. Mm. Brown airplane. Okay. Yellow. Careful, baka masira. Sisira ako. Black airplane. Mhm. Yellow airplane. Yellow airplane. Next. Dahan-dahan, pakita sa camera. Blue airplane. Oh. Red airplane. Tingin, patingin. Oh, sige. Orange airplane. Okay. Done na. Okay. Sige, sunod. Baby shark. Meron na to. Naantok ka na? Hindi po. Ano yung gusto abat? Are-are, hayop. Mga hayop. Cow pig. Cow monkey. Are-are mo na, are mo na. Eggplant cabbage. Broccoli corn.